manao fitangerinazagny tsa asa raha mbola diniko ziviko an-tanàna edy zegny niany atsa linety mana linety latsaka tsara izy ty dila tsara ataoko edy izy ty sa magnefa za atsa atsa oe andra mara fa 7 heures andeha fositragna landrangery oe za fa tangeringery zegny Ino nga? za ino Mandalo bekeny masakajy azy. enga ino maratona Ino maratona ake? pandavokata reto ambol mangery Ano matsanga be na mangery ake? ara fa 7 heures keke ara ndreko mba mahita raha ino mara moizy nandre za andre boka andre ala Non! Fa vokatra terra! Linety ma... Fa vokatra terra! Mas igny pele ka tangana! Mas pele! Boba! Tak ganangery Navetika izy fa malatsika na ito zegny izy ka! Napolis! mahimba tenazy alotsika Mangitry te mantsina! mangitry te mantsina Nato mais impele ka dito.